awal kita Nabi Muhammad, penghulu kita hai sahabat ditolak saudara. Assalamualaikum. Nak kami pulang kanan mula-mula kami sabahkan hai kepada siale atau si pangkalan telah mengundang ke ini jamuan. Hai Joko nan jauh suritlah dilayangakan Joko dan nampir pinalah dikapurkan latibo dini jamuan apa ne la raso baparanti epala la raso bapalinduangan Joko nanawi ayana barikan Joko nalita la babari makan sekarang latibo pulau panitahan dari silana bapangka ka ini jamuan taraga di salero ala dimakan taraga di talingo anda mandangakan buah naranul la baraso dimakan ai kuburan jina la baraso di tangan Joko di kami salah kondangan biaso kami berikan pinta biaso kami balakukan ay Joko nalainan Bapak tahu tasimuni Joko dan Indah Bapak tak memberi sabab itu katanya kami sabalukan dah ke kami beri sabalu pinta ke kami isi hanya sebuah nama Rasuliyati kok dari nantuo duduk kata tinggi antah talinte tak balakangi nantuo kekurangan di kami tak dapat membiayai semoga dah kekurangan di kami tak pergauli dan kete kekurangan di kami tak kasih airilah jemaah fabarilah kami sebuah lagi permohonan kami sidang abakanda tabu namani ko tabu tibara nanado di kami jangan menjadi upik dan puji nak bakanda lamang saratu joroti cuma nasib di pihak kami sama to ne onde jago dobi semuanya lagi tapi nonton harape nanatang dari jauh nanatang dari dake itu jomodo kadang jokete lah paling pun bana pada ini tampe anda mendengarkan cerita silawai dulang apa do ini nyetampe antara kami yo nambarampe bana Arjuna tu pernah tabadai kala samudape ko silawai pana Arjuna nama sangil lagu tak ada buah tak dapat suara la kapara la bunyi belek lain dicuba la manangit-angit dia damam selemo lupa hidung la tasumbe onaja iyo dimo kola narape dengan bismillah
Dimaka Osabana Baliya Rasulullah kulibat Oh Allah Alladhi dalam benalina kariyo ay makamal Adina Tiyadu dalaban nato Nalilay kalinyo Allah Allah la ibadiri Yolading asadi Iriyo Kiyamu dalabina basih Alladhi itu si Ibanyo Malaikat nasufaat Allah dari junjungan Yang itu Allah dilimpah Alladhi karahmat dari Tuhan ya Anggasu wasilakan dan leja sepani Asibata tubuh begitu Tapi ada malanya tamila Lamangang bangajul itu Ante mangabang pitu Ahalan di mukobat Asamulati Tapi adalah kau sebenarnya Alladhi kambajul Orito Isabalun kami sabu Apo-apo si Ingajo Rala bihalai dahulu Iyo ay maari Ipinto Dengan kami kabar pohon Kasapatajo Odul Bapa wali negeri Namulo para Atamu Ilaika bapa awali joro Asaura joba Aduh Ini ala de jomema Laka panggulu dan Araju Kecadi ala dengan pandai Yode lagi jadu Otiyo Ini ala de jomema Laka pangulu dan Andiko Deka mama lai nyoro mahasarato arasul Komando Alim laju ulama La orang sari Igamu Ikabadulai mata Tuhan demikian Apolo Tapi muda laju pemudi Ila generasi Imodo Ikabadu pengurus musalah demikian Apolo Satu adalah bundo tanjung Najo peka Katanya Andilai salam istimewa Ala dekarikan Angkito Kalikan adalah denyo kami Ana samoto kajur Orito Ikatu adalah talago indah Namulo para Atamu Katuan apa nantang badai Ilangan eka Aduh Iyo sambut dengan salah dari kami Aduh dari Iyo ay arjuna Iyo ay panamu Oh ilala
Nabi Allah Lagi salah satu kita aja mulai apalah kita bati antara kita bersama Nabi Allah Allah amma ya inna Ojo kalau la sila wala orang sing ayo lela kura buata la de kami timbago nanti tarakan la di malam se orang la jugo la de agasa Samina ulai wa katut laita arluwa Samina ropana tambada dalam rokosa Leko atule buatula elola Timba Ona peka barakatan laden mudonan Arjumba Laila atula hasilan lagi tohor batangga Dunia silan kita basila wa idulan Laila sinan la masalah di dalam lade bahagia ya minallah bulli halal faru inallah kanya Oneladi sambil membaca Oneladi sambil manobaila demanda bila bilala Ladi sambil lebaran Katul muka di mahlai sakian kami kambal Sakian mela dulu Ladi mu ladi josida Kita batamu memang gajar Mahal tukar silawat layun nanti ko pasa dari di palangki walau dari la singgala La itu nyobana di malam sekarang Alawai saudara La sidana rami Mojolan lo kita kamangan diri Pandanglah langit latililah bumi Kalau siang goman la balade ganti Ladilah segala kebadan diri O tandonyo hidup mati mati kehidup kemudian hari Cobalah karena dapat tanggung pagi Ada cubalah bikin Ada mengapa itu dapat jandok Lagi pandang mata Nana hidup di dunia semisal berdagang Semisal merantau ke negeri orang Dalam mojol lambe barasuka pulang Barasuka pulang Leka kampuan kita Leka kampuan asal kita balako Leka pada guru ala cubola tanyo Di mana asal mulu jadinya Nala di mana asal Nala isirga kambang la di dunia ini Kota kalau bumi dia akan berisi Olah siapa asal semesta kali Ila de ngobana Iola de basungguh-sungguh Ila de kota bani Olang
la de koruntu Bila ngala ko sampai nan suketan ko panu la dia mal la de nyokurangi yo iman la de ko jauh la di akhirat la nyokito bahatina nyoroso apikiri yo nyobana dile hati dan jokaka di mano ay nyobana malam ay talata dile orang beriman begitu dile orang balabo maruginan yo awal sawatu iyo nyolagi dile andai dengarkan ay bumi dan jolangi oh Tuhan lai jadikan Tuhan jadikan ia sangat ajaib menjadikan bumi ia satu lagi Mahatul ladikal nyawa Nana do mangari Ayo kalau lah dipandang Oh sangai basari nilai cukunan lapan ditolan de sudaro Omo kasih iyo Tuhan nilai sudanan lanyato menjadi ekor insan Olah di dunia engkau lah di dalam Al-Quran Kena dulu basuh wa ma khalaqtul jinna illa itu ayatnya Nilai tambahannya puluh nilainya ayat iyo lena kami baca Adalah tulah dijadikan Adalah insan lah sejati nilai adulah badan tong nilai adulah bahati Adalah batangan iyo Adalah bakaki ayo ayo mato iyo la sudah terjalli Allah subhanallah cukup adalah sambung ada sekali itu ladana imat dari Tuhan lada ilahi oleh naimah Tuhan ni cukup adalah tanah Dekaran menyuki itu nilai orang berakal ayolah basarnya untuk pandangan nilai adalah hati iyo untuk nilai pandangan oleh aku gunung oleh pemberian Allah di dalam kitab iyo sudahlah boyan hadis itu alilai sudah menerangkan dalai hadis dalai sudah menerangkan Allah alladhi dalam Al-Quran dalai dengan Rasulullah iyo sambungan kalam oleh ikulah Allah adalah siya malam itulah Nabi Rasul yang kira itulah tandanya ayulah isilah ayulah kita nara Islam sejati adalah boleh ditampak adalah tando jomuti juga doakanlah dalai patang jo pagi anak lagi kui perintah Allah anti kataga supaya puasa oleh zakat berfitrah kabar itulah era lagi haji kamaka itu tanduk udah Islam kok indah baik itu dalai orang yang waham orang gula kami orang akan mengatakan antara Islam kemudian hari
Delai Allahu alam anta ma'uni Marako wahilun ay kalamanan lah jadi rasulnya soal pengajian Lebih dari itu lagu ilang banyoro anak pun tolak anu dia pilih pada kati balik juru tuli ay pembala pula kepada lautan itu kalau lau ialah dijadikan sampan Assalamualaikum telah indah langkah Obat itu panah di dalam pengajian dalam pengajian ada agama Islam Mulai sabana adalah kita mempaham itu mana dalam pengajian Wahai sahabat bila ditolak saudara soal pengajian ada yang dibaca Sekian dahulu di kami baca di Arjuna ladang bagaimana Sifat sambungan curi doa karena kita harang barina mola memantang latih dosa bangkadaku Sifat itu adalah lagi malam yonangku Allah dihancur beribarai karajo Ma'alum beliau sekarang nangku lah lamu bana nilai indah basuh kita batamu lah baca nonyo iko Nanti malam hari kini kita basuh lah senang bana Hai di dalam dado lah sanyo itu baru basuh sabananyo bakile onelai mokonyo Aku lagi naipin delera sumuinyo api baca norano parno sabanaga adi panala jumato kadang baliyo nela mirip harmoko alakadam babantu adu derlino kadang maipin mirip banarano karno alakadam babantu mandi yang pasuharto kadang babantu andale siu ya palo kadanyo iyo bapa sukarno sayang sakit balinda mamakai kacumato itu ganah lajo kalau dikira malumnya kita lah jarang-jarang basuh nanti di malam lah denyo kini baru batamu denyo muko batamu iyalah denyo muko nandengan dun sana nanjo sudaro daerah yo padang gantian angko baru kali kita de basuh ade nande ulahnya nema ada tuan nan mana nan leponah deka kita supaya mana istilah de acara iyo do hari la nyorayo apalagi iyo na surau kita kini yo sudah nandelahnya to ayo banyak iyo nan perbangun sadang tabang kalai di pandang jomato malui kapanan de barito iyo nan kami de tarimo lah lebih 20 tahun den nala indah de cando iko Anda doyo denyo nampa iyo pembangunan denyo nangko maalum iyo la denyo kini kan sudah niyo delahnya to apalagi iyo nandelah dulu sampai jadi kandang deo kampiang deo lebarito iyo la itulah denyo bana
nuru yo kabacuritonyo. Tetapi nanti malam kini Suka yo molanya to. lah dapat kita bertemu muka di dalam dengan di acara lain sana sudah bahari raya. Acara yo halal lebih halal yo sudah hari raya. Ada tanda terima kasih banyak kami ucapkan terima syukur. Atas yo mulai olah undangan masyarakat iyo nabasamu. Laita lebih laita kurang dan lain maaflah kami pintu. Yo kini baal kaya cala ba puluh dan kasero. Kalau iyo lah panitia lah ado bana oleh-olehnya. Ato yo baru koku ilai sagadang roda oto. Ado lai pasindang ayam lai sagadang kapal kudo. Ato baru ponol lamang lari sagadang tongga tuo. Adalah itulah kadilelang masyarakat nama salero. Oh Mario berlomba-lomba menuju jalan sarugo. Andalai marilah impakan sebagian harta kita. Olayo tu alabakani yo lamanarimo isu harinya. Lepas tapi kul khairan. Itu dalillah mengatur. Andalai mari dan lagi tuhlah dan nalai basamo-samo. Keminan kelangsungan pembangunan surau kita. Andalai sumayo lang surau kita narancak bamigo-migo. Iyo kapal lari paralu di buwe dati kedu. Andalai kapal lari paralu bari suabal lantai kaco. Subayo la jemaah sana bana lari hatinya. Andalai joko lah dari kami nalah jadilah derasonyo. Dari bana lari arjun narang bari iyo banamo. Ibarat la balada la wetara ambanyo ibarat la da bajala. Amilla bana la kilo. Indalai patil la la laki bo. Bari lari tanda kapadore kan kita lai kapanan tangan coba La dari la da banamo. lari la sambo lari sa sudah iko. Lai jowa dan jola guna sero kau la de jola guna. Iola sirang kagudo. Dinalai jola guna kuri ada kajadi jo nun. Ajo abasine tiga kala sultan baro jangan lari la tola. Dinalai bala baso. Ayo lari la baso mangari yo galang yo. Dinalai jangan la tola de palupo orang la de palupo. Menyandang sirawa basah la de bili amin tu. Iko la gara dari kami adu. Dari patah la de arjun la sekarang nengko. Iyo taru tu kami nonton basamo. Allah pamitilah baru mahatanggo. Iyo kangen dari banana kami tanya tu. Lagi ujung curi tu lada iko boninya. Sia kakak di pintu lapar kota lano. Dalai elok dalam masuk lada ke dalam mainanku. Ayo tu lomba lapar dua malam nangko. Demain bahkan banah lada harato kita. Supaya nak capai selesai pembangunannya. Dalai yuna itu banah la pinta jo pinto. Dari kami lari barang sama tu kacuri tu. Itulah we janganlah sekarang nangko. Itulah bunyinya dari kami madu. Kacil pompa menan mati laku cika pamenan kato. Kita lari pati lari kana dora lari mangato. Lada kada bana la dia kirana curi to. Yo kami la perinci alai bakato lari nyokito. Lada kada bana adi mongko nan
bersama. Masih makan jualan kami dalam banyak tu. Lele kami tu barilah dia kira nana curi tu. Iyo itulah gara-gara di kami di akhir curi tu. Kain basahan dibawa mandi, sudah mandi dibawa pulang. Kembali badah dibawa mati. Bini nak kami dilamar orang. Ada ni buat kotik kan. Buka dah mas.